Poilao sini deep TV network nai tonai ta kokte bok songte lukorok non belai lamsogo niro jotona saiman khna aikoba saiman ya phanang khna ani ganawo tini ni sini naroi dong khoroksa belai khenbo social media rogo viral langjak te YouTube rok Facebook rogo khenbo viral langjak te ke boya sini mo Rotongthwng Jamatia teibo tini jengbo bai phaimalai sokpaijak tei srap san bising jengbo bai Koklam tei sa kaham krangkha salainai joya karai nai tongdi sini deep TV channel o poilao lamsogo sini Panda o hambai tei jengbo bai Koklam salainai tini bo je samung hafaro bom haike sini jagai tong tei poila sal je bo hapmani boni samung hafaro bo hapmani bom haibo bo krungui tong tei busuk jora tei bo success tei bom hairogo bo thangani musugui tong jengbo bai tini Koklam salainai joto nai tong baidi poila tabuk salayan thangphoni ka mohai tei poila je samung hafaro bomor samung no tei sengkha nini experience nini live o nung bom haike ma tongjak samung rok saboi tei khnaroi bom hairok ta samung hafaro ba ang saraifron simino kisa sogla tongo engke boirong no nokha engke tei inspiring ge nge ba kyang sele sengjag poila nini samung bom hairok nung sini mungman mani samung bom rok no saboi tong kisa lokorok no saboi khnaromani ang busuk jora tei sini jak tong bono to ang sia haifan ang sarai function rasai femer ba Christian sang mus rasak lockdown somoy rogo ang haine ik haita boile serious rasam mang rasama ba hamjak laifu theilaifu nini bagi hai ingma puro mang sing bai mamba angke kisa comedy type no sengsinai hi nai mani nge mostly tabo amo go corona go hir samani bobai lockdown ni jorao oro botrok bani silesini baikana ang asuk sisoya ko tei nini follower rok tei nini like haine rok nini share khalai nini lokorok tei busuk jora tei naising tong nini samung ketal phaini bom hairok tei tabok to soitro mas jora soitro mas rok ni kunu tabok samung ketal rok tong hai ani fans sonsine busuk jora tei fans to bang ang bonol sia haifan ta viral langma bu hai bun yak tini viral ngu bui chajak khna engke viral ha engke bu jora tei nang tong nang ya ding tong rasang baksa busu ni bagi ba rasang nang je eng bayu baksa busu ba ing nang ne roi hom bayu rasang ba om haita baksa busu bukha nang janai tong baksa busu bukha nang je tong engke je nang janai ba nang jakha nang je ke paikha engke ta ketal bosor ketal hosine bisi ketal phaiman no ang rasam snanai rohlo songje kho jorama ya tomani ke khoroksa rasam snawan inke sring jaga nang tei jora belai nang rasam snawan asa kelaya ge tabok te je social media bo belai ni khna thok kaisa rasam viral ngui tongo bono sana thang ta tabok mairang lota bo belai khin viral ngui tongo tei moni mang ur samung ni mangai tabok sung kisa khana laimani monom sai tok lai belai ke khana thong ja ang ni je sang ne ma khana bono kisa khana ro ke belai sana ja ako anle suijaro bukrui ba box pala ke ang mainly ur sang mas na man ke belai invitation bang ha ke yang thang yang ke bu dol be kha koi jak nai dol be hong jak nai ke tei baisa thang ke bu tei baisa digi thangme ke boy ke koi jauta ke bang mani si sap simalia sajak nai bang mani si ke ba ulo ke tamahi wanso ka ang uno rasam sna sna hi songla tamani humale hai sajak nai bang mani mairang lota huiti safa suglo hamle nijeni nog ni mairong ro khaili hai huma ko ta mo kaisa hai rasam si khaya to ngya ke tei Panda mai mang sana ke ba tamam snai aji mung kring ne ha guri chaun ke hiali ble khobo rotenai fu bohairong tel hata ke bohairo khन wa sogui kisa comedy type hi rasam snama ba ha ke comedy kai ha fan
boni panda ro khok baro le hiali taro bai jadi lokuro asangna belai khna thok ke sai khna rokha tabo hai sing samung boni khokte ni khna laisinai o mairang lota no khna laiwan sakthalai tong sung haine tabo khna wi nei lainai bosuk jora tei lokorok support khlaino nai tonglai ni ang kongrai tabok si handro kho ta kon kongrai khorang kho je masang o angle mairang lota hui tisana tug bai karai hui tisana o angle mairang lota hui tisanai tug bai karai hui tisanai o angle mairung bosta khasoi tisanai nogni thapa lepe tongsinai masingni molo bororo kaijak mathagya mai masa mathagya ayang uyang kobok jakmani pal simaliya sap simaliya yang de thangnai yang de sanai sisi siliya yang de thangnai yang de sanai sisi siliya o angle mairang lota hui tisanai tug bai karai hui tisanai belai hambai sini Rotongthwng no bo samung khna thok ke belai bokhano belai ni tong thok ke sang satung tungman jorao phana sang klai tung plaroi ro phikate waisia je boni ro samung ro khna hoi nirok joto khna bai khna lukorok tei bo bono haine share bo khlai bai di comment bo khlai bai di tei bo agok lak thang tei boni tabok boni personal ni live ni rokno bo singkisa silai nai bo suk jora je thangai tabok phai sok phaijak oroni bo bosuk bo haike ma phaikate bo haike kebe mungrok de engkha ba bo hai bono kusukti sawani bosuk jona support khlaibai bo khalaibai among khlai tongbai kha mo hairokta tabok ani rasam hafaro ano kusukti sanai ba poilao tomo sasnai an dol rong tongbai kabangma tabok ang poilao agotola tongfro afro da khatung trok tongo da khatung maya barna borok kheto tag maya barna kheto tag MBBO phurung tongo kokbrok lecturer ge tei James Jamatia tongo dulukmani ke tei kabang mas tong ha ang bumung baksu su nazero phun tongnya khata khojbedi bumung nazero haifan kabang man tongo ang je muitoma ma sagra siu ta khotha chak sangjak ma haiba hani bagai boron bisingte ang chele sengrabu poila o phano ang rasamung borok bai malai sekang fro phano tabok danai thok da sindo ang rongke rasamung rok sana lawi rasa lawi ingke boron bisingte ang taksu jorang nirok jotono saiman khana chini ta Rotongthwng bosuk bokhamaya ganang ba keu phanata joledi boni logerok khoroksa ke bomung saiman ya phana jotono no bo hambai rok ya phari boni hamjakma rok ya phari tongo jeng haine hai jenglai phinai tei srapsa ni bisingtei jeng tabok srapsa kokthesa sani salai mani bisingtei jeng break na lainai break naman pore haine hai tewaisa jeng jenglai phinai haine lamsuk phio jeng srasa break naman pore tabok haine hai jeng bobai kok salai phinai tabok nini family wokhe bom haike tongbai khorok busuk roka family ani family oba tabok ang khoroksan sala busa bisingo tei ani bahanok ju khorok ni tongo ke ama baba tongkho ke tag angbo tag recently February on kaijaga ke ani buhi tongo ang kaijak laha ani marital status onke ke asungna ani family go belai hambai saikana maran bangai te nini kaijak mung nini loge songno mo player hambai
जे गाहाम खोरोंखे दंनाया मांथों ते बेहायनो जों जे अर एरियाव फाइ दिनै सक फाइजाक ते नों मालाय जों नों लुकुरंनि थानि बम हायके सुबा सुनाय दं एबा नों केबो सुबा नाय दं बहायरकता निनि रसाम हाफाराव थांथानिव निनि लगे सं तो दंगो निनि ते निनि लगे रक ब्रक सुबाविन दं ते नों बम हायके नों निनिबो खावा प्राउड खाय नों मुसुंगै दंखो बहायरता जे सुबा मुसुंनाय आनो हाय सुबा मा वेलकाम सि सुबा मंनो बा सुबा अमं याखौ नाया तो नैबा सुबा मंबा जत नांगो हायफानो बाक्सा बुसु सुबा मंनि बसिंते एडवांटेज रना नाय दंगो गा बाहेरावनो का आंबो सिबो हसिनो इनके बाहेरावनो का आंबो काटेबो इनके सुबादि खाको हरबाय सुबादि इनके बाहेरावनो आं कासमाया आं बेलाय सुबा मं नाङैस दं हायसानि लाइफ जे सिनि सार रतनथों सायखनारखा बनि और लाइव सुबा मं नाङै दंगो ते जोंबो जे मानसाक सुबा लायनाय खालायलायनाय जोंबो साकथारै दंगो सिनि दीप टीवी नेटवर्क नि थेके ते सिनि कॉर्पोरेशन दीप टीवी कॉर्पोरेशन बहायनो सुबानि नायलाय दंगो जों बनो जे मानसाक खालायनाय जे चुकसांनो जों लुकुरावनो सुबा लायनाय बनो खरक साया जे लुकुनो जों जे सुबा मासाक जों सुबा लायनाय ताबक जे तासिंप्रनि हसामं माइरां लता बनो तो सायखनार खानो आं अर कायसा मेन पॉइंट अंजाक मानिके जे तकतमै सायखनानै जे बस्ता रक सुई माइरां लता सुई ति सामानि बनो किसा सायखनार के टेक्सा माने फिल खालायबै बम हायनो वान सगै बनो सुइजा खाता अमनि तो ते बिसिं दि गवा सगजानाय करे बिसिंनि मिनिं करि खाता ओ ते अलकार सामंग रक्सि मिनिंग बिसिंग तं सोरंजानाय अमन तो हाय साका-साकानि मिनिं नो तो माने के इनविटेशन मांग मान स्पाइका yang samung खायख्राइस गलैखा गरैखा हसिनो इनके yang मानसिथा थांमा तं सु पान्डा फु हिन्दलनि पान्डा फु इनके बा नगनि माइरां लतन तिसाइ मारस नेमले दैतना खायसनेबो आसुकता इनके जेनिनि फार्स्ट सामंग जे नों रसामनि बनो नों किसा खानारो के बिलाइ जानाय था लुकुरगनो अमके बररनो फोरोंमानिनो तमासनाय बरर यागलाय बेखा संसारो नायनाय मानि हायनि बागै बरनो सामानि Ozonke tong di yak ta lai di ozonke tong bai di ozonke tong di yak ta lai di ozonke tong bai di tong thong ma pai khe du kho phai monai ma pai khe ma ka bu tong thong ma pai khe du kho phai monai ma pai khe ma ka bu aboni bagai ta kho bo khok song ozonke tong bai di ozonke tong di yak ta lai di ozonke tong bai di बेलाय हामबाय सिनि रतनथोंनो बेलाय खोनाथाथके ते लुकुरावनो बुसिरो जांनाय कक थाइसा थाइनि के ब सुइमा बायनो रसावै खोनारखा अजंखे तंबायदि ते अजंखे साबायदि अजंखे तंदि अजंखे सादि तंग थगमा लाइखे दुख पायु ना के मुनैमा पाइखा माकाव अब ठीक न माका लाइबो मामनै लाइबो ते तंग थगबो तंगो जे अर लुकुरक बुसि थाइके म हायके क्लाय बने खुख्रिनि सालाय सोंलायबै हायनि हायते बायसा खाना लायफिनाय जे अजंखे तंदि हमानि बा अजंखे जादि हमानि बहायरावनो ता अमन तो जत रसाम खानाके बुसिना गराव अजंखे तंदि हि हमा बात मानो हग्राबा बरंनि तंमुनो हग्राव बरंनि तंमुनो आं साखमानि क्लायबो अजंखे तंगनि नांनाय अजंखे तंयांखे बरक देराय थां तमनखे थुंनिनो लिमिट दं हाय चामा फै हाय चाखे बुंया देराय थां उलो किरक फान कुब्रैमान बहग्रक फान सायमान ना इनके मोनैमाबो हायनो मोनैमा लाय थांले मोनैते तैफास बाक्स बुसु कायमा पायो इनके ओ कामानि बा tong thoni muk tैफां नाय दुखनि मuk तैफां पाइफिनाय बहायता इनके मोनैमा पाइखे जेको मा काबोन मोनैते तै कानाय बतंगो हायनि बागै बरंनो आं मा सामानि अजंखे तंदि याक से तालाय दि हायसि आसुन
Belai belai hambai sini Rotongthwng no जों tini boi phaimalnai sokphai kwbangma kok srengjaknai lukurok tei sijaknai kok rok no sai khwnarwmani bagwi chini jorani kok panda oro no mwthakjak snai sano belai belai hambai जों bai jora rwwi aswkni bising kok salaimani tei जों jora thalai phikhe ba malai tongkhe tei waisa haini hai जों teibo kwbangma kok salainai tei nini chamung rogo जों teibo interest khaiwi lukurokni thani जों khwnarwnai belai belai hamsa Hambai teibo o div tv no subscribe khlaidi tei like khlaidi tei share khlaibai jani support khlaibai belai belai hambai